gyfeillion croeso ato ni i sesiwn o ddanofal y bywgraffiadur Cymreig. Fel da chi siŵr fod yn gwybod, mae'r bywgraffiadur yn un o drysorau yn cenedl ni. Ac mae o'n cael ei warchod a'i datblygu gan ddau gorff, sef canolfan Geltaidd, canolfan uwchafryddiaeth Celtaidd, a ni'n falch iawn yn weld y athro Elan Closs pennaeth y ganolfan yma efo ni, a hefyd y llyfrgell genedlaethol. Ac wrth gwrs, pan oedden ni'n meddwl am Wrecsam, mi oedd pêl-droed yn dod ar y gorwel fel un o themau mawr Wrecsam, ac yn arbennig felly o gofio Joey Jones, ac o feddwl y bydd Lily Jones hefyd yn cael ei hirdo i'r orsedd y wythnos hon. Felly, addas iawn, oedd i feddwl, beth am i ni roi teyrged i fawrion y byd pêl-droed neu fawrion chwaraeon? Achos dwi'n credu bod yna chydig bach o rhyw fath o gamddealltwriaeth ynglyn â'r bywgraffiadur. Mae yna lot o bobl yn meddwl i fod o'n llawn o feirdd a llenorion, wenidogion ac academyddion. A mae hynny'n wir, Ond mae o hefyd yn llawn o bawb sydd wedi gwneud cyfraniad gwerthfawr i fywyd Cymru. Ac os ydych chi eisiau glasu rhywbeth gwirioneddol ddifyr, dwi'n eich annog chi i droi fi erthygl am John Charles, ac erthygl ysgrifennwyd gan y diweddar annwyl athro Geraint Jenkins, a ni falch iawn o weld Ann gyda ni yn y gynulleidfa heddiw. Ac mae o mor ddifyr yn sôn nid jyst am ei orches ar y maes pêl-droed, ond hefyd am ei ddiffyg orches o fel di busnes. Ac mae'r manylion yn ddifyr eithriadol. Mae unig swyddogaeth i yma heddiw, ar wahân i'ch atgoffa chi o pa mor ddifyr ydy y bywgraffiadur, ac annog chi gyd i bori a phori, ac o ddefnyddio'r gair pori, da ni hefyd yn edrych ymlaen dros y blynyddoedd nesaf i wneud y wefan yn fwy soffistigedig beth, ac i gael porwr addas a da. Ond dwi'n falch iawn o groesawu ato ni. I ddechrau, Nic Parry fydd yn llywyddu y sesiwn yma trwy ddydd. Does dim llawer o genedloedd sydd yn gallu deud fod ganddyn nhw farnwr sydd hefyd yn orchesgar fel sylwedydd pêl-droed. A fyddai'n meddwl weithiau am gyfraniad Nic fel un tebyg iawn i Eic Davies yn y maes rygbi, lle mae o wedi cael y Gymraeg safonol o ddagos ato chi, a lle mae sylwebaeth o wastad o safon uchel. Ac dwi'n siŵr y byddi di yn y bywgraffiadur ni. Ond da ni'n fawr obeithio na fe hynny ddim yn digwydd yn fuan, achos mae rhaid i chi fod wedi marw ers 3 blynedd. Felly, mi fydd Nic yn galw ar Dylan Rhys, ac wrth gwrs, mi fydd o hefyd yn galw nhw sôn teyrnged i Joey Jones, ac wedyn mi byddwn ni cael Dr Meilyr Emrys sydd wedi gwneud un oethuriaeth ar hanes chwaraeon yng Nghymru, a dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y cyfoeth sydd ganddo fo i rannu efo ni. Felly, gyda hynny eiriau, dwi'n mynd i drosglwyddo i Nic ac annog chi gyd i ddarllen y bywgraffiadur bob nos. Diolch, Elan. O'n i'n hapus am hanner eiliad pan oedd pawb yn nodio'u pen. Ia, fasai'n braf cael Nic yn y bywgraffiadur. A wedyn nes i ddallt chi farw gynta. Ond cyn i ni fynd ymlaen at y prif bwrpas, es i weld y stand nos Sadwrn, sioe dda. Y prif actorion yn serenu yn wirioneddol. Sgript bach hyfryd gan Manon Steffan Ross, ac oedd 'na un darn teimladwy iawn, fel 'dach chi'n cael mewn cae pêl-droed ar adegau, ma' nhw'n dangos ac yn gofyn i bobl fod yn dawel a dangos pobl sydd wedi colli. A pan mae gene Cymru ymlaen, ma' nhw'n dangos cefnogwyr
sydd wedi cael ei colli ers y gêm bethau. Felly fel rhan o ddrama, be ddoth hyn, ac yn eitha trist oedd tad Lily Jones, sy'n cael ei hirddo dydd Gwener, gŵr fydd arw, chydig flynedd yn ôl mewn amgylchiadau trist ei creadol, oedd 'na lun ohono fo, oedd 'na lun o Dai Davies, a'i wires o, yn actio'r prif ran yn y stand, a wedyn fe gloio nhw y sioe efo Joey. Ac oedd 'na gymeradwyaeth i bob un sy'n, a wedyn fe gynyddodd y gymeradwyaeth. Ac o'n i'n meddwl, di ond yn briodol bod ni'n cyffwrdd ar hynny mewn digwyddiad pêl-droed fel hyn, a mi daros i mewn i'r ddau dylan sy'n swnio fel partneriaeth country and western, diolch i Dduw, dyn nhw ddim yn canu, ac o'n i'n meddwl, wel, gai jyst hel atgofion byr a enjoy. A Dylan Jones ar y marc, wrth gwrs, datgofion di ohono fo? Ie, mae gymaint ohonyn nhw rwsyn, doedd o'n ni yn dechrau cymryd diddordeb mewn pêl-droed yn nechrau'r 70au pan oedd Joey hefyd yn dechrau ar ei yrfa fo fel chwaraewr yn Wrecsam. Do'n i'm yn mynd i'r cae ras mor aml a hynny nechrau'r 70au, felly yr atgofion sydd gynna i ohono fo yn chwarae ar y cae ras gan i fod o ddim byd ergol yn 1973, oedd yn chwarae i Gymru, ac oedd un oes aur yn y cae ras adeg ynny pen oedd Cymru yn chwarae mewn curo Czechoslovacia, pencampwyr Ewrop ar y bryd, Malta ryw 7 gol i ddim, Turkey o gol i ddim, ac oedden nhw'n enni un tîm ar ôl saff. Wedyn mi ath i Anfield yn 77 yn erbyn yr Alban, wedi fideo sôn gorfod am hynny. Ond yr atgofion o ganrwyn oedd gweld rhywun fel Joey yn chwarae o'i galon a'r angerdd gan yr arwr o Landudno. A oedd o'n gallu, oedd y dorf yn unieithu a Joey, a Joey'n unieithu a'r dorf. Mae'n siŵr sef o'r cyntaf i ddeud nad oedd o ddim y chwaraewr gorau erioed, ond fi o'n erioed galon fwy ar unrhyw gau pêl-droed, ac mae rhaid i bob tîm gael chwaraewr fesur. Ac es i weld o wedyn, oedd ein sôn, dechrau'r 70au, o'n i'n mynd mor aml a hynny'r rhai ras, mond i weld Cymru. A wedyn, oedd i'n mynd i Lerpwl rhwng 75 a 78, ac ennill y gyngrair, yr hen First Division, ac wedyn Cwpan Ewrop, glaw yn Rhufain, yn erbyn Borussia, Mönchengladbach a'r fanner enwog yna. Ac dwi'n cofio gofyn i dadews, gan i fynd yn dôl i'r cae ras, oherwydd mae Joey wedi arwyddo'n 210 o filoedd o bunna. Oedd yn record ar y pryd, ac oedd yn record nad barhau tan i Paul Mullin ymuno a Wrecsam faint 44 o flynyddoedd a ddiweddarach yn dangos faint oedd gwerth Joey. Ac oedd y gêm ar y Bisadwn, oedd nhw'n chwarae Crystal Palace, ac oedd 15,000 ar y cae ras. Yn y gêm lenorol, yn erbyn Caergrawnt, dwi'n credu, nes i jecio'r cyfrifiadur pnawn 'ma, ac 10,000 oedd yn y gêm honno, ac 11,000 cyn hynny yn erbyn Caerdydd. Felly oedd Joey 'di rhoi rhyw 5,000 ar y dorf. Dwi'n gofio fo'r rhedeg ar y cae, ac yn syth at y cal, ac yn mynd fel hyn, ac na atgofion melys iawn, wrth gwrs. Ac dwi'n meddwl bod o'n arwydd o'r gafel i'r ddealltwriaeth gan y perchnogion newydd ydy bod nhw wedi deud yn barod bod 'na adeiladu colofni Joey yn mynd i fod ar y cwrs o flaen y stadiwm. Ac allai i'm dychmygu allan bod ni'n byd ond hynny'n allai, ond dwi'n yn siŵr beth sgan y cynllunid mewn golwg. Dylan, dwi'n fan o'r Wrecsam, mae wedi cael yr print cyntaf o'r Cris. Rhaid i gael hwn. Fan o'r Wrecsam, a fan o Lerpwl hefyd, a dwi'n meddwl na dyna, fel o Dylan yn sôn, ddaru Joey Jones dod i'n sylw i ddechrau, oedd wrth gefnogi Lerpwl, oedd y Cymro yma yn cyrraedd Lerpwl. Mae hynny'n ei hun yn beth arwyddocâl a phwysig i rywun yn cefnogi Cymru a Lerpwl. Ac hefyd y ffaith bod o wedi ennill y brif gystadleuaeth yn Ewros, bod o gen o'r fedal yna, a mae raid iddo felly yn y marn i gael ei gynnwys o fewn y mawrion ym pêl-droed Cymru, yn cynnwys, wrth gwrs, Gareth Bale, Ryan Giggs, Ian Rush. Does a ddim llawer o chwaraewyr wedi cyrraedd y pinnacle yna o ennill yr hen European Cup, y Champions League, fel mae'n cael ei alw rŵan. A dwi'n meddwl na dyna pam mae o'n selio
i fi, Joey Jones fel un o'r mawrion y tîm, hwyrach fel o Dylan yn deud, nad oedd o ddim o hyd y chwaraewr mwyaf gosgeiddig, ddim dyna oedd ei steil o, oedd o'n chwaraewr caled. Un o'r pethau oedden ni'n drafod cyn y digwyddiad heddiw oedd pan ddaro ymuno â Lerpwl, ddaro fo gymryd drosodd o Tommy Smith. O Tommy Smith wedi brifo, ac oedd o allan am gyfnod reit helaeth o amser, a felly i gofio fel o Tommy Smith yn chwarae, un o'r chwaraewyr caleta sydd wedi chwarae i Lerpwl erioed siŵr o fod, a mi oedd o wedyn yn cadw ei le yn y tîm, hyd nes i Alan Hansen gyrraedd, a dyna pryd ddaru na dim bach o newid digwydd a mi gollodd o'i le yn rheolaidd ac yn symud yn ôl i Wrecsam. Ond un marn i, oedd o'n gymeriad, oedd o'n fwy hynaws, oedd o'n fwy caredig, oedd pawb sy'n sôn amdano fo'n sôn am y boi yma, fysa chi'n gallu gwrdd â fo'n rhywle a jyst cael sgwrs efo fo. A dwi'n meddwl yn ei hun bod hynny'n gwneud o'n berson arbennig yn y byd pêl-droed ac yn sicr yn hanes tîm pêl-droed Wrecsam yna rhywun sydd wedi cyfrannu gymaint a rhywun sydd erbyn hyn yn rhan o'r clwb a mi wneith o hyd bod yn rhan o'r clwb. A fel o ti'n sôn, mae yna deyrnged yn mynd i gael ei roi iddo fo yn y clwb yn ddian iawn. A mi fydd yna raglen ar S4C amdano fo gychwyn mis Medi cyn y gemau rhyngwladol. Ac oedd y bechgyn ifinc oedd yn cael ei hyfforddi ganddo fo pan ath o yn hyfforddwr, i gyd yn deud oedd o'n cael cyfweliad agoriadol efo nhw. Ac ar ddiwedd y cyfweliad agoriadol, bydde fo'n ysgwyd i llawn nhw ac yn deud, dos, bydd yn arwr. A mi ddedodd o hynny oedd bob un o'r bechgyn ifinc fi o dan ei ofal o, ac yn sicr mi fi o hynny, si coffa da amdano fo, diolch i chi dau. O'n i'n eisiau dweud, mae mor ddiymhwngar oedd o ac yn gwneud y pethau bythau. Ac pan o'n i'n sylwebu diwedd yr 80au, dechrau'r 90au, mynd i gêm Wrecsam a Henffordd. A diwedd y gêm, oedden ni'n gorfod gwneud o gyfweliadau ag ati, a wedyn o'n i'n hwyrach yn mynd o'na, nôl y car, ger y siop jibs. Na pwy oedd yn y siop jibs yn prynu torres o sausage, cheese a chips i'r chwaraewyr ar y bus ffordd adra, ond Joey Jones. Ac oedd o'n gwneud hynny, ac pan oedd ei gêm dysteb o pryd bynnag oedd honno, oedd o'n radio clwyd y weddol aml yn trio hybu'r, neu siŵr na dorf yn dod, ddim bod angen gwneud hynny, ond oedd o'n mor ymhwngar, so o'n byd yn fi fawr yn efo. Ddim o gwbl rhaid fo, oedd o mwyaf, ynddo. Diolch i chi'ch dad, a coffa da amdano fo. Mae di dod i rywbeth bod y bywgraffiadur Cymraeg yn cynnal digwyddiad sydd i wneud efo pêl-droed. Ond pan o'n i'n barod i ateb y feirniadaeth honno, mi ddarllenes i ddyfyniad, ydych chi'n cofio George Weah? George Weah yn chwarae AC Milan, i Chelsea, i Manchester City, a wedyn ni ddoth o yn arlywydd Liberia. Mae Gary Pritchard yn meddwl bod o'n bwysig yn gadeirydd Ynys Môn, ond mi ddoth y chwaraewr pêl-droed yn arlywydd Liberia. A medde fo, mae pêl-droed yn falm i'r enaid. Mae'n codi calonnau, ac fel bywyd, mae'n llawn o'r siom a'r gorfoledd. Mae'n adlewyrchu cymdeithas. Wel, os oes yna pêl-droed yn adlewyrchu unrhyw gymdeithas, yr ardal hon sy'n elwa o'r pêl-droed. A be mae'r digwyddiad yma'n brofi, wrth gwrs, mae'r Steddfod, mae'r sefydliad y bywgraffiadur Cymraeg wedi cadarnhau, dydyn nhw ddim yn rhy uchel ail i gydnabod rhywbeth sy'n heiddi cael ei gydnabod. A dyna pam da ni yma. Ac os boed chi wedi syrffedu clywed am Rob a Ryan neu beidio, ellwch chi ddim gwadu. Mae pêl-droed yn rhan o enaid yr rhan yma o Gymru. Ac oedd sioe y stand yn adlewyrchu hynny. Felly darlith am pêl-droed, step 1, tick. Step 2, pwy i'w thraddodi hi?
Wel, doedd na ddim amheuaeth am hynny. Dychmygwch gymaint haws fyddai ar athrawon y wlad yma, petai nhw'n gallu deud wrth 'u disgyblion, gweithia di'n galed, a gei di fynd i'r coleg, a gei di ddoethuriaeth am sgwennu am pêl-droed. Wel, dyna'n union nath yn darlithydd ni heddiw. Mae Meilyr Emrys yn gyn-fyfyriwr ym Mhrifysgol Aberystwyth, oedd o, os dwi'n iawn, yn llywydd yr undeb yno am gyfnod, ac mi gafodd o ddoethuriaeth yn astudio pêl-droed. Mae o'n ganwr i bod yn aelod o fand newydd rhyddhau i sengl newydd, ond mae yma i siarad am ei arbenigedd ac am ei gariad am pêl-droed Cymru a'i hanes. So groeso os gwelwch chi dda i Meilyr Emrys. So ni, jyst checio bod y dechnoleg yn gweithio cyn i ddechrau. Diolch o galon, Nic, am yr cyflwyniad. Diolch hefyd am y gwahoddiad i gael traddodi y ddarlith yma pnawn yma. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin tu ôl i mi, dydy am ganolbwyntio yno fo yn ystod y 3/4 awr nesaf yma, ydy cyfnod allan hanes pêl-droed Cymru sydd wedi cael ei anghofio. Ganrif yn ôl, fel y gwelwn ni, mi oedd gen Gymru dîm cenedlaethol llwyddiannus iawn. Oedd o'n oes air cynta i ni o ran pêl-droed. A dyna, mewn ffordd eitha bywgraffiadol, dwi am drafod yn y pnawn yma, sef Arwyr coll pêl-droed Cymru, y tîm cenedlaethol ganrif yn ôl. Felly, i ddechrau, mae haf 2025 eisoes wedi bod yn un hanesyddol o ran pêl-droed yng Nghymru, wrth gwrs, yn sgil o'n ddangosiad cynta ein tîm merched cenedlaethol ni yn rowndia terfynol pencampwriaeth Ewrop. Yn anffodus, a hwytha yn gorawynebu 3 o dima gora'r byd yn y Swistir, fe gollodd y dreigia benywaidd bob un o'i 3 gêm fis dwytha, ond fe gafwyd ambell foment gofiadwy ar hyd y ffordd. Mae golia Gas Fishlock a Hannah Kane yn aros yn y cof, er enghraifft, ac y tu hwnt i hyn a ddigwyddodd ar y maes chwarae hun, fe sicrhaodd cefnogaeth angerddol y wal goch fod Cymru unwaith eto wedi gadael 'i marc ar dwrnament cyfandirol. Yn yr un modd, na lwyddodd pêl-droedwyr gwrywaidd Cymru i gyrraedd rowndia terfynol pencampwriaeth Ewrop yn yr Almaen y llynedd, mae'r degawd dwytha yma wedi bod yn dipyn o oes air i tîm dynion cenedlaethol ni hefyd. Heb os i chafbwynt y cyfnod diweddar yma, oedd cyrraedd rownd gynderfynol Euro 2016 yn Ffrainc. Ond ers hynny, mae'r crysacochion hefyd wedi mynd benben a goreion y cyfandir am yr ailwaith yn Euro 2020, ac wrth gwrs, wedi dros 30 mlynedd o aros, fe gafodd carfan Rob Page hefyd chwarae ar y llwyfan mwyaf un, sef Cwpan y Byd yn Qatar 2 blynedd yn ôl. Rwan, y gobaith rwan yn amlwg ydy y bydd y cyfnod eiradd yma yn cael parhau, a dwi'n sicr nad fi ydy'r unig un o aelodau'r wal goch sydd eisoes yn breuddwydio am gael dilyn y dreigia i rowndia terfynol Cwpan y Byd yng Ngogledd America ha nesa, neu i dwrnament byd eang nesa y merched ym Brasil y flwyddyn ganlynol. Bysa cael pacio'r het fwced unwaith eto, a threulio cwpl o wythnosa, neu fan Florida, Guadalajara, neu ar draeth Copacabana yn beth braf iawn yn bysa. Yn sgil yr holl lwyddiant diweddar yma, a'r ffaith bod uwch gyngrau'r Lloegar yn gystadleuaeth sy'n derbyn gymaint o sylw yn rhyngwladol erbyn hyn, mae nifer o aelodau presennol a diweddar prif garfannau cenedlaethol Cymru bellach yn enwa adnabyddus dros y byd i gyd. Yn wir, mae ambell enw fel Gareth Bale,
Aaron Ramsey a Josh Fishlock, hyd yn oed yn hysbys i bobl sydd heb unrhyw ddiddordeb gwirioneddol yng nghamp y bêl-gron. Ond, nid ser y degawd dwytha yma ydy'r genhedlaeth euraidd gynta o bêl-droedwyr Cymreig o bell ffordd. Yn wir, mai boddi wrth y lan yn dragywydd o thawd pêl-droedwyr Cymru ym 1980 a'r 90au cynnar, roedd carfan genedlaethol y cyfnod yna hefyd yn llawn chwaraewyr gwych. Fe gafodd Neville Southall i gydnabod fel y gôl-geidwad gora'n y byd am gyfnod, tra mae Ian Rush yn dal i gael ei grybwyll ar yr un gwynt a chwaraewyr fel Ruud Gullit, Hugo Sanchez, Marco van Basten, a hyd yn oed Diego Maradona wrth drafod sgorwyr golia gora'r oes. Erbyn diwedd y cyfnod, oedd yna asgellwr cyffrous ifanc o'r enw Ryan Giggs wedi dechrau disgleirio yn lliwiau Manchester United ac ar y maes yngwladol. So roedd Mark Hughes hefyd wedi dychwelyd o'i gyfnod ar y cyfandir efo Barcelona a Bayern Munich i serenu yn Old Trafford. Mae'n gymaint o drienni na chafodd yr un o'r ser yma gyfla i ddangos i donia ar y llwyfan rhyngwladol mwyaf, yn enwedig o gofio fod Cymru wedi dod o fewn trwch blewyn at gyrraedd rhwng terfynol Cwpan y Byd a phencampwriaeth Ewrop dro ar ôl tro rhwng 1982 a 1994. Fel mae Nic Parry yn esbonio yn ei lyfr Trailing Clouds and Glory, roedd gan Gymru dîm pêl-droed cenedlaethol gwerthu halan yn ystod blynyddoedd canol y 1970au hefyd. O dan arweiniad Terry Orwth, fe gyrhaeddodd y cysacochion 8 ola pencampwriaeth Ewrop yn 1976 cyn colli yn ddadleuol i Iwgoslafia dros y ddau gymal. A flwyddyn yn diweddarach, fe sicrhaodd Cicors Motyn Leighton James fuddugoliaeth enwog i'r dreigia yn erbyn Lloegr yn Wembley. Bod y cymdogion yn herio ei gilydd yn flynyddol ar y pryd, doedd Cymru heb lwyddo i ennill unrhyw un o'i tair gêm ar hugian flaenorol oedd wedi cael ei cynnal rhwng y gwledydd. Yn wir, y llwyddiant o gôl i ddim ar ddiwrnod ola mis Mai 1977 oedd y tro cyntaf erioed a'r unig dro hyd heddiw i bêl-droedwyr Gwlad y Gân dreffu'r Saeson yn y stadiwm eiconic yng Ngogledd Llundain. Ochr yn ochr â'i Orwth, roedd tîm cenedlaethol ym 1970au hefyd yn cynnwys nifer o enwa adnabyddus eraill. Fe ges John Tosac a'r diweddar Joey Jones, wrth gwrs, yn illod dlysa domestig ag Ewropeaidd dirifedi efo Lerpwl. Hefyd, yna chwaraewyr eraill fel Arfon Griffiths o'r Wrecsam a'r gôl-geidwad Dai Davies. 2 ddegawd cyn hynny, roedd pêl-droedwyr Cymru wedi cyrraedd rownd yr 8 ola ar ei ymddangosiad cynta yn rowndia terfynol Cwpan y Byd yn Sweden. Gŵr ifanc o'r enw Pele dorodd galona carfan Jimmy Murphy yn y pen draw drwy sgorio unig gôl y gêm gogyn derfynol rhwng y Prysacochion a Brasil yn Gothenburg. Ond erbyn hynny, roedd John a Mel Charles, Ivor Allchurch, Cliff Jones, Jack Kelsey ac arwyr eraill 1958 eisoes wedi cyflawni hen ddigon i gael i hanfarwoli. Ond, nid ddiwedd y 1950au oedd y tro cynta i'r dreigia brofi rhywfaint o lwyddiant serch hynny. Yn wir, felly'r disgrifio yr blynyddoedd rhwng y rhyfeloedd byd a'r 1920au yn enwedig fel oes air angofiedig i bêl-droed Cymru. Yn ystod cyfnod pan nad oedd Cymru wedi dechrau cymryd rhan yng Nghwpan y Byd, a ddegawda cyn i bencampwriaeth cenedloedd Ewrop gael ei chynnal am y tro cynta, pencampwriaeth gwledydd Prydain oedd yr unig gystadleuaeth ryngwladol yr oedd y cysacochion yn ymwneud efo hi. Yn wir, bod tîm pêl-droed dynion Cymru wedi bodoli ers 1876, tan iddyn nhw herio Ffrainc mewn gêm gyfeillgar yn Harris ym mis Mai 1933, yr unig dima cenedlaethol eraill oedd y dreigia erioed wedi chwarae gemau swyddogol yn eu herbyn nhw, oedd yr Alban, Lloegr ac Iwerddon.
Gan ddechrau, yn 1884, fe gynhalwyd gornesgron flynyddol rhwng pêl-droedwyr y cenhedlaeth cartra, fel hwn yn cael ei galw, a fe olyga hynny fod y bedair gwlad yn herio ei gilydd unwaith bob tymor. Ond felly, i bencampwriaeth gwledydd Prydain gael ei chynnal dros 10 ar 20 o weithiau cyn y Rhyfel Byd Cynta, dim ond ar un achlysur y llwyddodd Cymru i orffen ar ddrig y tabl yn ystod y cyfnod agoriadol estynedig hwnnw. Ym 1917 ddigwyddodd hynny, pan drechodd y cysacochion Iwerddon oddi cartra, a'r Alban, ym Man Wrecsam, cyn i gôl William neu Lot Jones o'r Waun sicrhau gêm gyfartal dyngedfennol i'r ymwelwyr ar y faes Craven Cottage yng Ngorllewin, Llundan. Ond mewn cyferbyniad llwyr ar orches unigol gychwynnol honno, fe enillodd y dreigia y bencampwriaeth Brydeinig ar 7 achlysur o fewn dim ond 20 mlynedd wedi'r twrnament blynyddol ail ddechrau ym 1919. Fe ddath 3 o'r llwyddiannau hynny yn ystod y 1920au, a dyna ddod â ni felly yn dwt ac yn daclus at brif sylwedd y ddarlith yma, sef amlinellu prif uchafbwyntia y degawd rhagorol hwnnw, a hefyd taflu rhywfaint o leini eithaf bywgraffiadol i naws, a rai o'r ser nath i sgleirio wrth gynrychioli Cymru ganrif yn ôl. Fe ddechreuodd cyfnod euraidd cyntaf y tîm cenedlaethol hefo un o'r pêl-droedwyr gora sydd erioed wedi gwisgo y crys coch yn wylod dagrau llawenydd ar faes Highbury yng ngogledd Llundan. Chwarter canrif wedi iddo fo gynrychioli i'w wlad am y tro cynta, fe ddath gyrfa ryngwladol ryfeddol Billy Meredith i ben, efo buddugoliaeth bring dros Loegar. I fod o wedi herio'r cymdogion o chorddwyreiniol Clawdd Offa ar 4 achlysur ar 15 cyn yr Rhyfel Byd Cynta, doedd y dewin o'r Waun erioed wedi cael y plesar o'i trechu nhw mewn gêm gystadleuol o'r blaen. Ond, yng nghanol y mwd, yng nghartra Clwb Arsenal, fe sicrhaodd goliau gan 2 newydd ddyfodiad bod yr ymwelwyr yn cael y gora ar dîm Jesse Pennington, a bod y Cymru felly'n gorffan i hymgyrch yn y bencampwriaeth Brydeinig gynta ers ddiwedd y gwrthdaro byd eang yn ddigiro. Ar ddim ond i ail ymddangosaf i'r dreigia, Dick Richards o glwb Wolverhampton Wanderers sgoriodd y gôl dyngedfennol, y pnawn di llun hwnnw, wedi i Sam Davies ddadwneud mantais gynnar y tîm cartra, efo taran o Gic Orsmoti yn gynharach yn y hanner cynta. Roedd Davies eisoes wedi rhwydo ddwywaith i Gymru ar achlysur i gap cynta ym Melfast ym mis Blaenorol, pan hawliodd y cysacochion gêm gyfartal yn erbyn Iwerddon ar ddydd San Ffolant 1920. Fel Meredith, blaenwr a chynlwr o'r Waun ger Wrecsam oedd Stanley Charles Davies hefyd. Fe barhaodd o i fod yn rhan flaenllaw o'r tîm cenedlaethol drwy gydol y 1920au, gan ennill yr ola o'i 19 cap yn ôl y Melfast ar ddechrau Chwefror 1930. Ynghyd â chwarae fel rhan o'r llinell ymosodol, fe fuodd Stan hefyd yn gefnwr chwith a de i Gymru, a mewn oes pan nad oedd eilyddion ar gael, fo wirfoddolodd i gymryd lle Ted Pears rhwng y pys, wedi'r gôl-geidwad o Gei Conna orfod adael y maes yn gynnar yr anaf yn ystod y gêm yn erbyn yr Alban yn 1922. Yn gynharach yn yr un gêm, roedd y blaenwr tal a chri wedi rhwydo yr ola o'i 5 gôl i'w wlad. Wrth i'r Cymru drechu'r Albanwyr am y tro cynta mewn 2 mlynedd ar 10. Bu'n rhyfedd felly, mae Mr. Amryddawn o ddilys enw fo. Y tu hwnt i'r maes rhyngwladol, fe dalodd Everton 4,000 o bunnoedd am Davies yn 1921, sef y swm mwyaf oedd clwb Preston North End erioed wedi dderbyn am chwaraewr ar y pryd, ond efo West Bromwich Albion y treuliodd y Cymro y rhan fwyaf o'i yrfa. Fe chwaraeodd o
bron i 150 o gemau cyngrair yn ystod 6 blynedd efo'r bronfeithod. A roedd o yn aelod ymylol o'r garfan orffennodd yn ail yn yr adran gyntaf yn 1925. Ar ôl gadael maes y Freinen Wen i'r Hawthorns, fe fuodd stan ar lyfrau Birmingham a Chaerdydd am gyfnodau byr, cyn cael ei benodi yn chwaraewr reolwr ar Rotherham United yn 1929. Fe chwaraeodd o un gêm gyngrair i Barnsley hefyd cyn ymuno efo clwb byrhoedlog Manceinion ganolog Manchester Central yn ystod yr Hydref wedi iddo fe ennill i gap rhyngwladol ola. Joe Jones o Ros y Medre oedd capten Cymru ar gyfer y fuddugoliaeth hanesyddol dros y Saeson ym mis Mawrth 1925. Ond mor drawiadol oedd ei lwyddiant o a'i dîm yng Ngogledd Llundain, doedd canlyniad y gêm yna yn ei hun ddim yn ddigon i sicrhau bod y dreigia yn cael eu coroni yn bencampwyr gwledydd Prydain. A hwytha wedi cipio gêm gyfartal yng Nghaerdydd y mis blaenorol, roedd gobeithio yn yr Alban o orffan ar frig y tabl hefyd yn parhau i fod yn fyw. Ac yn ironig felly, roedd yn rhaid i'r prysa cochion yn awr obeithio bysa Lloegar yn gwneud ffafr efo nhw, drwy drechu i cymdogion gogleddol yn Sheffield yng ngêm ola y gystadleuaeth. Fe fuodd yr Albanwyr ar y blaen o 2 gôl am gyfnod ar y 10fed o Ebrill 1920. Ond fe darodd y tîm cartra nôl yn ystod yr ail hanner yn Hillsborough gan ennill gornes dramatig o 5 gôl i 4 yn y pen draw. A fe gadarnhaodd hynny bod Cymru wedi ennill yr ornes dron flynyddol rhwng y 4 blad am y tro cynta ers bron i 10 50. Ac eithrio y bythol wyrdd Billy Meredith, Lot Jones oedd yr unig aelod arall o garfan 1921, oedd hefyd wedi bod yn rhan o lwyddiant cynta y tîm cenedlaethol 2 mlynedd ar 10 ynghynt. A fel i gyd flaenwr oedrannus, nath Lot Jones ddim chwarae i'w wlad eto chwaith ar ôl y fuddugoliaeth yn Stadiwm Arsenal. 15 mlynedd ar ôl iddo ennill i gap cynta, fe adawodd un arall o gyn-lowyr y wain y llwyfan rhyngwladol yn 37 oed ar ôl sgorio 6 gwaith mewn 20 gêm i Gymru. Yn ei absenoldeb o a Meredith, fe orffennodd Cymru'n gydradd ail yn y 2 bencampwriaeth Brydeinig nesa, gan ennill a cholli'r nifer o gemau yng nghystadlaetha 1921 a 1922. Am y tro cynta, ers bron i 10, fe suddodd y dreigia i wylod y tabl ar ddiwedd yr ymgyrch ganlynol, wedi iddyn nhw ddioddau colled siomedig o 2 gôl i 0 yn erbyn Iwerddon ar y cae ras. Ond, yn dilyn penodiad capten newydd, fe fwynhaodd y tîm cenedlaethol i flwyddyn mwyaf llwyddiannus erioed yn 1924. Efo Fred Keener o glwb Caerdydd bellach wrth y lliw, fe hawliodd y cysa cochion y goron drifflig am y tro cynta yn 'i hanas, drwy drechu bob un o'i cymdogion yn yr ymryson rhyngwladol blynyddol. Gan dilyn yn ôl troed Stan, 4 blynedd ynghynt, 2 chwaraewr arall o'r enw Davies oedd yn gyfrifol am hanner y goliau sgoriodd Cymru ym mhencampwriaeth 1924. Fe rwydodd Willie Davies o Droed yr Hiw, ger Merthyr, a Len o Sblot yng Nghaerdydd i sicrhau buddugoliaeth agoriadol drawiadol yn erbyn yr Alban, ger fod torf o 26,000 o bobl ym Mharc Ninian. Roedd Len Davies eisoes wedi'r rhwydo yn erbyn yr Albanwyr ar achlysur i gap cynta ar y cae ras 2 blynedd ynghynt. Stan Davies sgoriodd ail gôl y tîm cartra diwrnod hwnnw, wrth i'r Cymru brechu i gwrthwynebwyr o'r gogledd am y tro cynta mewn 2 mlynedd ar 10. Ond ni rwystrodd hynny yr Albanwyr rhag hawlio pencampwriaeth gwledydd Prydain am yr ail waith o'r bron yn 1922, a'r cysa goesion oedd yr enillwyr digiro y flwyddyn ganlynol hefyd. Ac yn sgil hynny,
roedd y fuddugoliaeth yna o 2 gôl i ddim ym mis Chwefror 1924 yn dipyn o ganlyniad i'r dreigia. Ond, mae'n amlwg nad drwy hap a damwain y cyflawnwyd hynny, oherwydd ddehawliodd tîm Fred Keener lwyddiant nodedig arall yn Blackburn bythefnos yn ddiweddarach. I Tommy Roberts, roedd tîm cartra ar y blaen ar y pnawn di llun hwnnw ym Mharc Iwood, fe darodd yr ymwelwyr yn ôl efo gôl arall gan Willie Davies, cyn i Ted Fusab o glwb Bolton Wanderers rwydo am yr unig dro ar y llwyfan rhyngwladol 3 munud yn ddiweddarach. Ynghyd a sicrhau buddugoliaeth anfynych i'r Crysa Coch yn erbyn Lloegar, fe gadwodd hynny y Cymru ar frig y tabl, efo dim ond 1 rownd o gema yn weddill. Yn wir, mi fysa'r dreigia wedi cael hannu pencampwriaeth 1924, hyd yn oed os ydyn nhw wedi colli yn erbyn Iwerddon. Ond bedair mlynedd i'r diwrnod ar ôl y canlyniad enwog yn Highbury, fe rwydodd Moses Russell unig gôl y gêm ym Mharc Windsor, a fe sicrhaodd y gei cwrsmotyn honno bod Cymru yn gorffen y twrnament driffwnt yn glir o bawb arall. Amddiffynwr o dredegar oedd Moses Russell, a fel nifer o chwaraewyr Cymreig eraill y cyfnod, doedd ynta hefyd wedi bod yn lôr cyn iddo fo droi at chwarae pêl-droed yn broffesiynol, ychydig flynyddoedd cyn y rhyfel mawr. Fe gafodd o gyfnodau byr efo Tom Pentre, Merthyr a Southport Central yn y lle cynta, ond efo Plymouth a Gael y teuluodd Russell y rhan fwyaf i yrfa, wedi'r clwb o ddyfnaint dalu 400 punt am ei wasanaeth yn 1914. Ar ôl dychwelyd o'i ymrwymiadau efo'r fyddin, fe fuodd Moses yn gapten hir dymor ar y Pererion, a fe chwaraeodd o dros 400 o gema cystadleuol iddyn nhw i gyd, dros gyfnod o 10 a hannar. Am 6 thymor o'r bron, rhwng 1922 a 1927, fe arweiniodd y Cymro i glwb i'r ail safle yn rhydedd adran ddeheuol Cyngred Lloegar. Ond dim ond y pencampwyr oedd yn ennill dyrchafiad ar y pryd, a felly gafodd Russell erioed chwarae ar lefel uwch, ac eithrio i 2 gêm ar 20 i'r tîm cenedlaethol wrth gwrs. Wedi degawd o foddi wrth o lan, fe lwyddodd Plymouth i orffan ar frig y dryddedd haen yn y pen draw. Ond ro'na eironi ceilon yn y ffaith, mae ar ddiwedd tymor ola Moses Russell efo'r clwb y digwyddodd hynny. Dim rhyfedd felly fod y gŵr o Sir Fynwy wedi cael ei ddisgrifio fel y capten mwyaf anlwcus yn y byd pêl-droed. A gyntaf bellach, yn ei 40au cynnar, fe symudodd yr amddiffynwr profiadol i chwarae i glwb byrhoedlog Tafwys yn 1930, cyn gorffan i yrfa yn ôl adra yng Nghymru efo Llanelli y flwyddyn ganlynol. Roedd Russell wedi dioddef o dwymyn Crug Cymala neu Wynegon yn ei eintyd, a hynny oedd wrth wraidd i foeni cyn-amserol. Ar y naill law, fe sicrhaodd hynny i fod o'n chwaraewr hawdd iawn i'w adnabod ar y cae. Ond, ar y llaw arall, mae'n debyg bod diffyg gwallt y llanc o dredegar wedi gweithio yn ei erbyn o ar ddechrau'r yrfa, gan fod sgowtiaid nifer o glybiau wedi cymryd yn ganiataol i fod o yn llawer hŷn nag oedd o go iawn, a wedi penderfynu peidio i arwyddo fo yn sgil hynny. Na chafodd Moses erioed wireddu i freuddwyd o chwarae i glwb ar y lefel ucha, mae'n amlwg i fod o yn ffigwr uchel i barch ymysg ei gyd bêl-droedwyr. I faint, i gryfder, ei gyflymder, a'i redd i fod yn y lle iawn ar yr amser iawn yn amddiffynol oedd yn gyfrifol am hynny. Syrodd i frwdfydedd diddiwedd o a'i benderfyniad ffifrino fo hefyd yn odweddion heitus ac ysbrydoledig o'i chwarae fo. Fe adlewyrchwyd hynny pan ddisgrifiodd papur newydd y Standard of Buenos Aires o bob man, yr amddiffynwr moel,
yn y modd canlynol yn dilyn taith i globo i'r Ariannin ac Uruguay yn haf 1924. Y peth fydd yn aros yn y wedi ymweliad Plymouth a Gael ydy personoliaeth arbennig ac athrylith Moses Russell. Fo ydy un o'r pêl-droedwyr mwyaf dealus a chlyfar a welwyd erioed. Chydig o'r ddeud yn amlwg, ond ni allir gwadu bod y pererin cadarn yn aelod creiddiol bwysig o dîm cenedlaethol Cymru drwy gydol hanner cynta y 1920au, oherwydd fe ymddangosodd o yn 1/15 o'r 19 gêm chwaraeodd y Cysacochion yn ystod y cyfnod hwnnw. Yn anffodus, serch hynny, fe alla natur gynhenid gystadleuol Russell a'i agwedd ddigyfaddawd ar y maes chwara arwain at broblema o dro i dro. Fe fuodd yn rhaid dod â un o'r gema dyfeisgar oedd yn rhan o daith Plymouth i dde America i ben yn gynnar enghraifft. Gan i Moses gythruddo cefnogwyr Boca Juniors drwy fyny sgorio cic o'r smotyn ddadleuol yn erbyn i tîm. A fe nath o hynny, bod i gyd bererinion o eisoes wedi cytuno na beth callai wneud fysa methu'r gic mwyn osgoi y bygythiad o derfus. Yn yr un modd, roedd Russell hefyd yn ei chanoli ac yn gyfrifol am greu cythrwbl torfol eitha difrifol yn ystod taith haf carfanfethol Cymru i Ganeda 5 mlynedd yn ddiweddarach. Mae'n debyg fod y gêm rhwng yr ymwelwyr a thîm Hamilton a'r Cyffinia ar yr ail Orffennaf 1929 eisoes wedi bod yn un eitha tanllyd, oedd mewn peryg o ferfi drosodd. Ond, fe all pethau yn fler go iawn yn dilyn trosedd gan y moelben penboeth a'r un o'r chwaraewyr cartra. Ymatab rhai o gefnogwyr Hamilton i hynny oedd i frysor y cae ac amgylchynu Moses Russell, a mae'n debyg bod un ohonyn nhw hyd yn oed wedi bygwth y Cymro efo llawdryll. Yn ffodus, fe lwyddodd yr heddlu marchogol neu'r Mounties lleol i dawelu'r dyfroedd cyn i'r cweryl droi yn un gwirioneddol ddifrifol. Ond, roedd o leia un o aelodau'r giwed gandryll eisoes wedi ymosod ar Moses erbyn hynny, a felly fe fydd yn rhaid iddo fo gael ei gario o'r maes ar stretcher gan athal i dîm i orffan y gêm efo dim ond 10 dyn. Ond fe nath Cymru ennill o 2-0 yn y pen draw beth bynnag. Roedd Russell eisoes wedi ennill yr ola o'i 3 chap ar 20 swyddogol, rai isod cyn y digwyddiad anffodus yng Nghanada. Ond fod o bellach yn ngeuaf i yrfa, mae'n amlwg nad oedd hynny wedi effeithio dim ar ei benderfynolrwydd na'i ymroddiad fel chwaraewr. I gic gywir dyngedfennol o 12 saff yn Belfast, ym mis Mawrth 1924, oedd ei unig gôl ryngwladol. Roedd Moses Russell yn un o'r rhai a gyfrannodd at ymgyrch llwyddiannus y 30 ym Mhen Campwriaeth Gwledydd Prydain yn hymor 1927-28 hefyd, gan iddo fo gynrychioli wlad yn y tro lond un yn erbyn yr Alban ar y cae ras yn mis Hydref 1927. Gêm dyfartal oedd y gêm honno yn y pen draw wedi i Gymru daro nôl ar ôl dechrau sigledig iawn. Roedd gan yr ymwelwyr 2 gôl o fantais wedi dim ond chwarter awr yma yn Wrecsam, yn sgil foli bwerus Hughie Gallagher a chic o'r smotyn gan Jock Hutton, ar ôl i Moses Russell lawio yn y cwrt cosfi. Ond fe darodd y 30 nôl ac ar achlysur i gap rhyngwladol cynta, Ernie Curtis o glwb Caerdydd sbardinodd adfywiad y tîm cartra, efo ergyd droed chwith isel ychydig cyn hanner amser. Yna, efo dim ond chwarter awr yn weddill, fe wirodd Ginny Gibson gic rydd Len Davies i'w rwyd ei hun. Ac i Alan Morton a Gallagher dod yn agos i'r Albanwyr yn ystod y muda ola, fe ddaliodd y Cymru ymlaen i hawlio gêm gyfartal blodwy, os ychydig yn lwcus,
yn erbyn enillwyr y dair gystadleuaeth Brydeinig blaenorol. Yn wir, fe alla y tîm cartra fod wedi cipio buddugoliaeth anebygol y pnawn hwnnw hyd yn oed, gan i Fred Keener daro'r postyn efo llai na 3 munud i fynd. Newydd y ddodiad ac un o aelodau'r tîm arall oedd yn gyfrifol am goliau Cymru yn Burnley ar ddiwedd y mis canlynol hefyd. Llai na blwyddyn wedi iddo fo sgorio ar ei ymddangosiad rhyngwladol cynta yn erbyn yr un gwrthwynebwyr, fe roddodd Wilf Lewis o Abertawe y dreigia ar y blaen yn Turf Moor, cyn i gapten Lloegr a capten Burnley digwydd bod, sef Jack Hill, dyblu mantais yr ymwelwyr drwy daro'r bêl i'w rwyd i hun ychydig cyn yr egwyl. Fe gafodd y tîm cartra Gico Smotyn yn gynnar yn yr ail hannar, ond fe gyfeiriodd Roy Goodall o Huddersfield Town i ergyd dila yn syth at Bert Gray, ac i Loegr hanneru'r diffyg efo chydig dros 10 munud i feid, fe lwyddodd yr amddiffyn Cymreig i sefyll yn gadarn unwaith eto. Yn sgil hynny, fe hawliodd y crysacochion i trydeg fuddugoliaeth oddi cartra o'r bron yn erbyn i cymdogion o ochr arall clawdd offa. Roedd Wilf Lewis yn is-gysgorwydd pam enillodd Cymru ym Mharc Windsor ar ddechrau y mis Chwefror canlynol hefyd. Yn wir, i gôl ddadleuol o, wedi 10 munud o'r ail hannar, oedd yr unddynged fennol, gan iddi gipio y fuddugoliaeth yr ymwelwyr a sicrhau trydydd pencampwriaeth Brydeinig mewn llai na degawd i bêl-droedwyr Gwlad y Gân. Roedd y Gwyddelod yn argoeddiedig fod Lewis wedi troseddu drwy lawio yn ystod y sgarmes nath arwain at y bêl a gôl-geidwad y tîm cartra yn cael ei hyrddio dros y llinell. Ond, fe anwybyddodd y dyfarnwr Saesnig, Mr Herbert Hopkinson o Rochdale, brotestiadau tair y cwrsagwrddion, a felly fe ganiatawyd trydydd gôl Wilf mewn 4 gêm i'r dreigiath. Efo 5 gôl ar hugian yn y gyngrair, yr hogyn lleol oedd prif sgoriwr Abertawe yn ystod tymor 1927-28 hefyd. Ond iddo fo mwynhau cyfnod mor doreithiog ac addawol i'w glwb a'i wlad, dim ond ddwywaith eto gafodd Wilf Lewis wisgo crys coch Cymru. Fe ddioddefodd o anaf ddifrifol i'w Ben Green yn fuan wedi i Huddersfield Town dalu swm sylweddol o arian, neu llai 5,000 o bunnoedd neu 7,000 o bunnoedd, gan ddibynnu ar pa adroddiad ych chi'n darllen. Ond yn fuan ar ôl i hynny ddigwydd, fe anafodd Wilf i Ben Glyn yn ddifrifol, a fe'n hysteiriodd hynny y chwaraewr am weddill yrfa. Fe ddychwelodd o i'r maes chwara y tymor canlynol yn 1929, gan sgorio 4 gwaith yn yr adran gynta, a chynorthwyo y clwb o Swydd Efrog i gyrraedd rownd derfynol cwpan Lloegr. Ond mi chafodd Wilf herio Arsenal yn Wembley gan iddo fo ail anafu y cymal yn ei goes wrth ymarfer ychydig ddyddiau cyn y gêm fawr. Roedd yr ynysodwr eisoes wedi cynrychioli Cymru am y tro ola erbyn hynny, y grasa o 6 gôl i ddim gan Loegr yn Stamford Bridge ym mis Tachwedd 1929 oedd ei gêm ola fo yn Llidia i'w wlad. Yn ironig, fe alla Lewis fod wedi bod yn chwarae i Gymru yn erbyn Lloegr ar y diwrnod yr anafodd o i Ben Glyn am y tro cynta. Ond, roedd swyddogion Huddersfield wedi gwrthod i ryddhau o ar gyfer yr ornes rhyngwladol ar y fetch yn Abertawe, oherwydd fod gan y clwb gogleddol chwytha gêm yn adran gynta Cyngor Lloegr yng Nghaerdydd ar yr un pnawn. Digwydd darddu megis Seren Wyb nath Ernie Curtis ar y maes rhyngwladol hefyd. Mai dim ond 20 oed oedd o ar y pryd, roedd yr asgellwr ifanc eisoes wedi ennill cwpan Lloegr efo clwb i ddinas enedigol, cyn iddo fo sgorio ar ei ymddangosiad cyntaf i wlad yn erbyn yr Alban ar y Cae Ras ym mis Hydref 1927. Ond, gath na 4 mlynadd heibio cyn iddo fo ennill i ail gap yn erbyn yr un gwrthwynebwyr ac yn yr un lleoliad. Fe rwydor o ddwywaith ar yr achlysur hwnnw,
cyn diflannu o'r tîm cenedlaethol am 2 flynedd arall. Fe ddychwelodd o am y tro ola i ennill 'i 3ydd cap yn erbyn Iwerddon ar y 4 o Dachwedd 1933, ond Pat Blythe o Grimsby Town sgoriodd gôl yr ymwelwyr y pnawn hwnnw wrth i'r dreigia sicrhau gêm gyfartal yn Belfast. Roedd Curtis wedi gadael Caerdydd ym mis Mawrth 1928 gan ymuno efo Birmingham, ac amharodrwydd y gleision i'w ryddhau o pam oedd gemau Cymru'n gwrtharo efo gema'r clwb, oedd yn benna gyfrifol am 'i absenoldeb tragwyddol o'r llwyfan rhyngwladol. Fe chwaraeodd Ernie yn rownd derfynol Cwpan Lloegr unwaith eto yn 1931 pan gollodd Birmingham yn erbyn 'i cymdogion o West Brom. Ond wedyn, fe ddychwelodd o i fe Cymru 2 flynedd yn diweddarach. Ond, roedd 'i ail gyfnod o efo clwb y brifddinas yn un byr ac anhapus. Yn wir, fe roddodd y blaenwr y gora i chwarae pêl-droed yn llwyr am gyfnod yn sgil anghydfod ynglŷn â'i gyflog. Cyn iddo fo ailgydio yn 'i yrfa broffesiynol efo Coventry City yn Rhydydd Adran y De yn 1935. Unigolyn arall nath wisgo glas Caerdydd a choch y tîm cenedlaethol yn ystod y cyfnod o dan sylw oedd Fred Keener. A heb os, fo oedd chwaraewr pwysica Cymru yn ystod blynyddoedd eiraidd y 1920au. Gwallus fysa tri ohoni mae'r amddiffynwr o ardal yr Hath ydy'r pêl-droediwr gora neu'r pêl-droediwr mwyaf technegol sydd erioed wedi cynrychioli Gwlad y Gan. Ond, mae yna ddadl gref nad ydy'r dreigia na chlwb y brifddinas erioed wedi cael capten gwell na fo. Fe aned Frederick Charles Keener a ddiwrnod ola Gorffennaf 1894, a fe ddachgwyd o ynghyd â'i 10 brawd a chwaer mewn tŷ teras yn stryd Theodora ar yr ochr arall i'r ddinas o Barc Ninian. Fe gynrychiolodd o dîm bechgyn ysgol Newydd Cymru yn erbyn Lloegar yn 1917, a fe nath o i ymddangosiad cystadleuol cynta o dros 500 i glwb Caerdydd 6 blynedd yn diweddarach. Ond, fel gymaint o chwaraewyr eraill y cyfnod, fe darfodd yr rhyfel mawr ar ei yrfa fo. A gynta wedi ymuno efo ail fataliwn ar 15 Catsawd Middlesex, neu Bataliwn y Pêl-droedwyr, fel y gelwyd hi, ym mis Chwefror 1915, fe gafodd Fred i glwyfo ddwywaith yn ystod yr ymladd. Yn wir, fe fydd o'n rhaid iddo fo dreulio 6 mis mewn ysbyty milwrol yn Nulyn ar ôl iddo fo gael ei daro gan shrapnel yn ystod brwydyr y Somme. Fe achosodd y digwyddiad hwnnw anaf difrifol i glin Fred Keener, a fe o bron iddo fo goffi i goes chwith yn sgil hynny. Ond, i feddygon y fyddin awgrymu na fysa fo fyth yn gallu chwarae pêl-droed eto, fe ailymunodd Keener efo clwb Caerdydd ar ôl yr hyfal, gan sgorio yng ngêm gynta yr adar gleision yng Nghyngrair Lloegar yn erbyn Stockport County ym mis Awst 1925. Roedd o eisoes wedi cynrychioli prif dîm Cymru ar y maes rhyngwladol erbyn hynny. Ar ôl wynebu Lloegar mewn 2 gêm a gynhalwyd i ddathlu buddigoliaeth y Cynghreiriaid ym mis Hydref 1919, fe enillodd Fred Keener i gap swyddogol cynta ym Belfast ym mis Chwefror canlynol. A roedd o hefyd yn aelod o'r tîm sicrhaodd y fuddigoliaeth englog honno yn Highbury 4 wythnos yn diweddarach. Wedi hynny, fe fuodd o'n aelod cyson a chreiddiol bwysig o garfan Cymru am fwy na degawd. Fe enillodd o 32 cap i gyd, oedd yn ffigwr sylweddol iawn mewn cyfnod pan nad oedd y tîm cenedlaethol ond yn chwarae 3 gêm bob tymor. Drwy gydol y 1920au, o Fred Keener yn arweinydd ysbrydoledig i Gymru a'i glwb efo'i daclo di-gyfaddawd a'i awch ddi-ysgod i ennill. Roedd o'n chwaraewr egniol, corfforol a chri, ac yn hedwr diflino ar y cae, i fod o yn yfad ac yn ysmygu yn drwm
oddi ar y maes chwarae. Dim hyfedd felly i Keener gael ei ddisgrifio yn y terma canlynol yn 1928. Mae Fred yn arweinydd ym mhob ystyr y gair. Mae o'n mynnu parch i gyd chwaraewyr ac yn gosod esiampl ystradoledig efo'i frwdfrydedd llwyr. Efallai nad ydi o'n chwaraewr ffasiynol neu gelfydd, ond mae benderfynoldeb i ddycnwch ei ystyrnigrwydd a'i ddyfalbarhad yn ei wneud o yn un o'r amddiffynwyr canol gora yn y wlad. Ar ôl bod yn aelod o'r garfan genedlaethol fuddugol ym 1925, Keener oedd y capten y ddau dro nesa i Gymru ennill pencampwriaeth Gwydi'r Trydain yn 1924 a 1928. Fe gynrychiolodd o'i wlad am y tro ola ar y 6 ar 20 o Hydref 1932, gan arwain dîm i fuddugoliaeth brin yn yr Alban. Yn wir, y llwyddiant hwnnw, ym Mharc Tynecastle, oedd y tro cynta i'r Crysa Cochion ennill gêm oddi cartra yn erbyn y Sgotiaid ers dros chwarter canrif. 5 gôl i 2 i'r ymwelwyr oedd y sgôr terfynol, sef canlyniad oedd yn gyfystyr a buddigoliaeth fwyaf Cymru dros i cefndir Celtaidd ar y pryd. Wedi gêm ddi-sgôr yn erbyn Lloegar ar y cae ras ym mis canlynol, feseliodd Cymru bencampwriaeth Gwydi'r Prydain ar gyfer tymor 1932-33 drwy drechu i Iwerddon o 4 gôl i 1 yn yr un lleoliad, a fe sicrhaodd hynny ddiweddglo addas iawn i yrfa ryngwladol arbennig Fred Keener. Y tu hwnt i'r tîm cenedlaethol, fe fwnhaodd Keener lwyddiant sylweddol efo Caerdydd hefyd, a fel mae'r cerflun ohono fo sy'n bellach yn sefyll y tu allan i Stadiwm Dinas Caerdydd yn awgrymu, uchafbwynt efo'r clwb, heb os nag o'n i bai, oedd buddigoliaeth yr adargoesion yn erbyn Arsenal yn rownd derfynol Cwpan Lloegr 1927. Yn wir, fe ddisgrifiodd un papur newydd Fred Keener fel y dyn pwysica yng Nghymru ar ôl y llwyddiant hanesyddol hwnnw. Pwysicach na David Lloyd George hyd yn oed, bod y cyn frif weinidog hefyd wedi mynychu y gêm fawr yn Wembley. Ond penllanw cyfnod o lwyddiant cynyddol i Gaerdydd oedd buddigoliaeth fawr 1927 mewn gwirionaf. Oedd yr adargleision hefyd wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Lloegr 2 flynedd ynghynt. Ond coffi o gôl i ddim yn erbyn Sheffield United oedd eu hanas nhw yn 1925. Flwyddyn cyn hynny, roedd Caerdydd wedi dod o fewn trwch blewyn i ennill adran gynta Cyngrair Lloegr. Yn syml, fe fysa buddigoliaeth yn erbyn Birmingham ar ddiwrnod ola'r tymor wedi bod yn ddigon i sicrhau y bencampwriaeth i'r adargleision. Ac efo 20 munud i fynd yn St Andrews, fe gafodd yr ymwelwyr gic o smotyn. Y gogleddwr Jack Evans neu'r Bala Bang fel oedd yn cael ei alw, oedd yn cymryd cicias cosb Caerdydd fel arfer. Ond, am ryw reswm, ar y 3 o Fai 1924, fe benderfynodd Len Davies gymryd y cyfrifoldeb, a hynny am y tro cynta yn ei yrfa. Efo 4 gôl ar hugian, roedd Davies wedi rhwydo'n amlach nag unrhyw un arall i Gaerdydd y tymor hwnnw. A felly, roedd y blaenwr o sblot wedi parhau efo'i arfar fod yn brif sgoriwr yr adargleision am y 4 tymor o'r bron. Ychydig fisoedd ei hynt, oedd Len hefyd wedi canfod y rhwyd am y 3 tro i'r tîm cenedlaethol wrth i'r dreigia drechu'r Alban ym Mharc Ninian. Ond, ar y foment ddyngedfennol, fe fethodd y sgoriwr toreithiog y cyfla eiraidd o'r smotyn. Fe rowliodd i gic hosan finiwad o yn syth i ddwylo gôl geidwad Birmingham, a fe ddath y gêm i ben yn ddi-sgôr. Yn sgil hynny, fe orffennodd clwb y brifddinas yn gyfartal ar bwyntia efo Huddersfield Town ar frig tabl yr adran gynta, ac roedd gan y clybia hefyd yr un gwahaniaeth golia. O dan y rheola sy'n cael ei defnyddio heddiw, yr adargleision fysa wedi cael eu coroni yn bencampwyr.
gan ei bod nhw wedi sgorio un gôl yn fwy na Huddersfield yn ystod y tymor. Ond, cyfartaledd golia yn hytrach na gwahaniaeth golia oedd yn cael ei ddefnyddio i wahanu tima oedd yn gyfartal ar golia ar y pryd. Ac yn sgil hynny, fe orffennodd y clwb Cymreig yn ail o ddim pwynt dim 2-4 gôl. Hwnnw oedd y tro cynta i bencampwriaeth adran gynta Lloegar gael ei benderfynu yn y fath fodd, a hyd heddiw dyna'r diweddglo a gosa erioed yn hanes y gyngrair. Dros gyfnod o 12 mlynedd, fe chwaraeodd Len Davies fwy na 300 o gema cyngrair i glwb i ddinas enedigol. Ac efo 179 o golia, fo ydi prif sgoriwr holl hanes yr Abergoesion hyd heddiw. Roedd e hefyd yn was ffyddlon ar y llwyfan rhyngwladol. Enillodd o 340 i Gymru gan rwydo ar 6 achlysur, a fe gynorthwyodd o'i wlad i ennill pencampwriaeth Gwledydd Prydain yn 1924 a 1928. Y tu hwnt i'r cae pêl-droed, roedd Lem hefyd wedi chwarae criced i dîm ieuenctid Morgannwg. Ond, gweitha i holl ddonia a'i lwyddianna, mae'n debyg bod ei fethian stryd o'r Smoxyn yn erbyn Birmingham yn 1924 wedi bod yn fwgan a fuodd yn ei boeni fo am weddill i oes. Y tu hwnt i'r brifddinas, fe gafodd rhai o glybiau eraill Cymru rhywfaint o lwyddiant yn ystod y 1920au hefyd. Fe gyrhaeddodd Abertawe rownd gynderfynol Cwpan Lloegar yn 1926 er enghraifft, cyn colli yn erbyn Bolton Wanderers ar faes White Hart Lane yn Llundain. Yn wir, gan adlewyrchu cryfder a llwyddiant tîm cenedlaethol y cyfnod, roedd 6 clwb o Gymru yn chwarae yng Nghyngrair Lloegar rhwng 1921 a 1927. Todd Caerdydd yn aelodau o'r adran gynta, fe esgynnodd Abertawe i'r ail haen yn 1925, gan adael Merthyr, Casnewydd a chlwb Athletic Aberdâr ar eu hola nhw yn rhyddid adran y de. Y chweched clwb oedd Wrecsam, wrth gwrs, fuodd yn y pen draw yn rhan o drydedd adran ogleddol Cyngrair Lloegar am bron i 20 mlynedd. Na oroesodd llwyddiant y clybiau Cymreig y tu hwnt i'r 1920au, fe barhaodd y tîm cenedlaethol i ffynnu drwy gydol y degawd canlynol hefyd. Yn wir, o dan arweiniad Arwyr newydd, fe geis Tom Griffiths o Ddyffryn Moss ger Wrecsam, Dai Astley o Ddowlais a Pat Glover o Abertawe, fe enillodd y crysa cochion bencampwriaeth Gwledydd Prydain ar 4 achlysur arall rhwng 1933 a 1939. Ond, da ni wedi cael digon o lwyddiant, dwi'n meddwl, am un pnawn. Felly, fe geith ser pêl-droed Cymru yn 1930au bod yn stori arall ar gyfer ei Steddfod arall. Diolch am wrando. Os na rywun a tân yn ei fol i ofyn cwestiwn, os oes na Gymraeg cwestiwn, fel arall, gai ddiolch i yn ddiddorol iawn mae Mei yn mynd, mae'n sylwebydd llawn amser, ond mae yn mynd o gwmpas ysgolion yn cyflwyno pêl-droed a'i driciau a'i hanes i blant. A mae'r ymateb o ysgolion eisoes yn dynodi bod hynny'n tanio diddordeb, wedi ymysg bechgyn, ond merched hefyd nawr, efo ymwneud â'r Gymraeg oherwydd brwdfrydedd Meilyr Emrys. Felly, os ydych chi ledu'r neges honno, dwi'n gwybod bod yna ysgolion eisoes wedi elwa. Diolch i ti am dy hiobledd yn ogystal â manylder y wybodaeth. Diolch i chi a mwynhewch weddill yr Eisteddfod. Pnawn da i chi.